Sch'ei se fa in tec uorden suppa unen, prendais tut tut quei uorden qua, io vegn mo a dir ch'el nigin da prender suenter, eine vi. Tergiais is cul fins el forse el zacca dos, che io ninca bu finiu. Lu giavisch vus tuts bialas vacanzas, mattissi las sotgas, prendais vos turnistas, bialas vacanzas, ascalfins prender, a pachetar en. Prendi ora quel tiu. La davosa ga vacanzas è quei pusseivel. Igl emprendist da miu bab, lez ha buc ina gaglina. Lu duess el sc'in fegl da quens cun sia gaglina. Nu che sei tut es ina gaglins. Ja, lez fuss bien. So, tut. Quella stigia giu. Also lu ses Je, nus stuessen far, lu sto jeu scriver si quei ga per quel che l'ha tut. Ok. Igl inagin. E scho che sa scopiar cheu quella che ti has fatg, quella ei tut endretg. Flott! Grazie, ciao Sina. Gion Gieri Sgier va in sias davosas vacanzas da primavera. Las 44 avlas. 44 onns al dau scola, 44 onns sil medem scalem, 44 onns el medem liug. Miu plan era suenter la patenta da dir mintga diesch onns en in auter liug da scola ed oravontut a scolars gronds, scolars reals era mes preferi. Vegniu tut auter, vegniu si Saviain, e ha dau la constellaziun che ho adina giu ils pigns e vegniu si Saviain è staus toc il davos. Jeu vi saver daco ch'ei ei vegniu dal tuttafatg auter ed accumpogn il Gion Gieri Sgier duront sias davosas otg jamnas sco scolast. A Savgein dat ei negin scalin da scola. Sel scolast en stanza sa ils scolars ch'els astgan entrar. Sco oz, igl emprem di suenter las vacanzas da primavera. Ieri, jeu hai emblidau mes calzins a Cu fa nuot? Bien, ti has un peda da dis ti has si giu casa. Ne vi? Ti has il pli maneivel. Aber scho chi mette qua mette bu tuts che vegnan oz cun els. Ti lu che vegns lu mintgaton schon è giu giu tier mei cu jeu adon lu è bu scola. Leis bu mo vegnir giu il tgau, nus vegn tiu tgau giu mintgaton. Qual num? Leila. Leila. O che sappi gi el cul vegn. Alla schon giu in on? Pissiun si siat. Ne. A quants ha lu culla siat ons? Siat. 49. Exakt. Vegn Lucien all'ambiada gi. Vegni? Scola e relaziun. Per mei è il pli impurtont cunzunt ils pigns che mondien bugen a scola, buc seigien buns ni menders. Sche vegnan en la prima, seconda, tiarza classa buc bugen a scola, ne suenter ina veta da pied, Gion Gieri Sgier crescha si ad Andiast en ina famiglia da purs. Ella sisavla classa vesa el mustias da vegnir augsegner. Perquei s'informescha el tal pre. Allura ha quel ditg, lu sto più si Mustér en claustra, a scola. Miu bab stoppi aber vender sil pli pauc ina vacca e dus taurs per che el hagi da pagar mia scola. Quei aveva fatg curios a mei, miu plascher, mia euforia stava cun quellas caultschas. Scheva schon cun enzatgei auter. Jeu audel aunc oz co interessant, audel aunc oz da carstgauns e da Savgein che gin en tei maunca in augsegner, ni cun tei ei in augsegner ius a piarder. Quei audel jeu aunc oz. Vus ligis cu duas gadas atras tochen ch'jeu vegnel. E nus dall'emprema Mareika, Lucia. Oz emprendins il chi chi. Chi chi. La racheta, il zuccher. Zuccher, yes, zuckers. Chi schneus puspei che vegl, quels vevan il pli baul da metter si il greun, ussa lascha luvrar vus dall'emprem in tec, figeis vus bials skis, skis cheu, ni ve? E cu jeu vegnel puspei sal dumandar. Igl art Son Martin. Emprem raquinto vus in historia pintga secunda stessa clatier. Gian Gieri, ch'eu sprech chinesa e buc chinetta. Chines datti aber eh? Aber chinesa. Chinesa datti eh? Ina dunna chinesa. Ella era plains e grevs de historias. Quel raquintava Mattei bugen historias co quel che via scolast fa. Adina puspei raquintar, ne vi. Chi teicla bugen historias? Ah, bein, flott. Jeu forse uonn priu neunavon cun far uorden en scola. Adina puspei caussas, quella leva fierer quels fegls da chiavo, ah, fai on dabot quei cun quels. E lu vai jeu schon giu quei basegns da svidar o in tic dapli che auters onns. Magari aud'ins gie quei ei in dalla pasta veglia. In dalla pasta veglia. Jeu crei buc. Jeu ei la famiglia che ha schon midau mei, ils scolars che han midau mei, denton il fundament, e cred jeu schon in ch'ins ha ina ga giu e lu baghegiau sez sin quel. Ei quei dalla pasta veglia, ei dat schon certas caussas nu che jeu trapla leu memez, che jeu tratg mintgaton, oh quei ei oz buc pli modern. Aber forse è impurtont da dir silmeins ina gada. Anno 77 entscheiva Gion Gieri cun nov scolars. Avon es ei la scola da Sevgein serrada per siat onns, muort munconza d'affons. Flott, was fat? Tip top. Lo meinsa pausa. Mia stanza da scola, jeu vai giu mo quella. E quella vegn a restar per adina. Cheu sei vegniu fatg ina gada zatgei? Nein, cheu hat mai nuot, quella è adina stada aschia. Ils mirs ein dai ina gada enteren aunc colur alva, da scala giu, ils sulets cheu. E ils bauns han semidau ora ina gada enteren. Sco, sco? Sco jeu sun vegnius, quei plinciu han adina il medem. Clavazin in auter, quei quel dil collega e tschei ei tut stau culla scaffa che era montada, quella scaffas leu eran novas naturalmein. Miu Pestalozzi, il crucifix, eran gia da lez temps e quels dus vai jeu mai ughegiau da metter ora da scola, forse dat ei lu suenter, sai buc. En cheu, quei ei sc'ina stiva da scola, sco ins di. E cheu sun duei adina sesentius bein. Veis bien? La musica da stuors ei la gronda pissiun da Gion Gieri Sgier. Sevgein ha mai giu ina. Sco giuven scolast val perquei tochen si Andiast e giu Cuira a sunar. A Sevgein stat el l'entschatta en pensiun tier ina vieua. Cunzun els emprems unviarns ein dirs. All'entschatta il sulegl muncau. Jeu mavel da pausa tocca giudem vischnaunca la storta per encurir il sulegl. Quei ei stau per mei il pli sgarscheivel entschatt. Denton era la glieud fetg amiaivla, fetg cara. Il scolast vegl che vegnius in tschient treis onns alzava schizun la capiala cu jeu vegneva alla scola. Mo dus onns pli tard survegn el la schanza dad ir a Falera da scola. In vitg sulegliv cun ina detga musica. Atgnamein seia plazza da siemi. Quei vess buschau tier miu cor dad ir naven suenter dus onns da Sevgein. Daco? Quella schliata conscienza, jeu crei buc che havessi giu, jeu sai buc daco, aber quei ei stau per mei lu suenter negin tema pli. L'emprema ga eis ei poi la loialitad che tegn el a Sevgein. Quei va til cartun. Sax va adina til cartun. Una Paulina pren buton, pren pipau. Quels affons eran oz aschi entusiasmai. Jeu tschella ga pussiu schar vegnir els e lu han tugnau. Quella davosa ga che jeu vegn tier tei lu, ne vi? Tu bien, salida Teo. Ciao! Gion Gieri ei in pragmaticher, in che pren per mauns, schon adina staus. Da buob va giu fetg heftig, miu bab fageva il pur. Jeu empriu da luvrar il mender che jeu fetschel adina memia haudri. Tut stoi dabot. In tec quei è forse la tensiun en scola vegniu cun quei. Per mei sto adina, adina marschar tgei. E jeu crei che quei vegni bia da quei. A Toni, es bien? Ha? Ti sas quella davosa ga che ti has vegnir cun mei. Ni stos vegnir, aber quei va vinavon grad tuttina. Uss Martin, uss giu tut il cartun, allura meinsa per pupi che nus vein ina carga mo pupi l'emprema. Co has Matilde vileu cul pupi? Quei va aunc en in tec. È flott. Jeu perfin la dunna a casa che gi mintgaton che ella seigi buina dalla seconda classa, quei ha detg il treis ga il medem. Quei ei uschia, quei sun disas pli probabel cul temps. E sche ti datas aunc gitg scola daventas lu tuttenina in dalla seconda classa. Quei ei uschia. Ah, per mei eisi impurtont che seigi organisau naturalmein, aber buc jeu lessel esser quel che sto adina cumandar. Absolutamein buc. Da l'autra vart, lu san se tge ch'ins ha da far. Tge sun iu quel? Quella donna leu che stat leu. Na, bugi che la Margot è vegnida. Ah, A tuts? a tuts alla dau in. O quei lu bi dad ella. Je, quei fa la bugen. Tier vus sun dus staus, je, enta Curgetta vai jeu tut. Vi jai bu mal cun vos tschupel-tschups. Ti sun ti bu mo ti, jeu, eh. Bu mo ti che si uss, eh. Ha? Ti si uss buc? Ha? Je, jeu sai, jeu te dies lu. El mo ja, aber ich drov, ich drov in chef, ich drov in chef, ne? Nus sun schon non simpel, sai, san schon sco quei va crediu tier nus. E quel che plai a me din il social ei embu da seschignar bia per ina fuira ni aschia. Buc emblidar, jeu halt schon mo ils pigns in prema seconda classa, che san se schon in tec preventiv metter els in via. Per exempel cun ir per casettas. El tierz onn che Gion Gieri ei a Sevgein marid'el. Pauc pli tard baghegia el casa e fundescha famiglia. Naven dall'entschatta eis el las uniuns, sper la famiglia, in element central per el. In scola veu giu ils pigns, lu veu giu ina musica da giuvenils e del cant, el chor vev'jeu adina ils geniturs e cun quels eras da casa, cun quels tschintschavas e cun quels vesevas halt ina gada d'jamna ad aschia vein adina giu bien culs geniturs en scola. O da siu plan da midar mintga diesch onns scalema liug vegni nuot. Ha quello forse da far cun cumadeivladad, smarschun? Forse quei schon stante cumadeivel, denton vev'jeu cheu aschi bi da co ir d'encurir zatgei meglier ni forse mender. Jeu buc saviu zatgei niev, mai che cudizzau zatgei. Sas mai vegnir confrontai che din oh bien scolast, jeu quel? Na, anzi il contrari, jeu schon avon onns survegniu compliments ch'jeu sappi star el medem vitg. Ils scolasts hagien buc adina aschi bien e midien naturalmein bugen per vegnir en in auter liug jester. Biars midan liug, auters schizun clamada e fan carriera en in auter mistregn. Carriera, na, ina suletta gada ha incudizzau mei da dir tiel radio, aber jeu hai giu in tec carriera cun mias uniuns, cred jeu, quei ei dau satisfacziun. Quei ei grad quei, jeu hai giu differents mistregns, quei schon qua, sco ti has detg. O quei ti has ussa fatg mei quella cumadeivladad. Aber jeu hai giu aschi bia dasperas, jeu sun mai staus cumadeivels, quei cred jeu schon, perquei che jeu fatg dil tut, ei quei mai stau la cumadeivladad. Scho vess mo scola, jeu crei schon che vess buca saviu far mo quei. Sper dar scola muossa Gion Gieri 43 onns da sunar flauta, fundescha e diregia ina musica da giuvenils, diregia 26 onns el chor baselgia, organisescha seras da gimnastica per carschi, daventa catachet e surpren adina puspei auters posts en vischnaunca. Mia mumma è stada biala cuolpa, lezza scheva adina, sche ti has la paga in vischnaunca stos far zatgei. Il Gion Gieri ha adina gi gie. Mirond anavos stess lu mal ch'vus veis adina detg gie? Na, jeu crei buc. Quella vischnaunca Quei ei quei che ha manteniu mei. Jeu hai aber mai vuliu far zatgei ordvart. Jeu vess saviu detg posts ord da vischnaunca. E lu vai jeu saviu dir na, detschartamein na. Tschüss, Biggi. Biggi, vus duas. Mintgin onn ha mia dunna fatg calustra, lu va adina stuiu saver survei arver e la sera puspei serrar la baselgia. E sun tuttina che jeu mai vegnius memia tard da scola. Mai vegnius memia tard, a darar muncau en scola. Ils emprims onns muncava jeu il bia en in onn in'jamna. Jeu pigliava il matessé, quellas truccas, tuas dils affons e tuttenina è quei stau vargau. Mia mumma ha giu exact il medem. Mia mumma è stada scolasta da lavur ed ussa ha ella anavon tons ed ei mai malsaun. Pli probabel quei da far zatgei. Fai quin quels affons pigns, quei scolars, quels turnideschan a tei mintgaton e tuoschen en fatscha. Quei jeu declarel ad els davon il nas enzatgei. E dall'entschatta sto quei, sto miu immun ver pigliau sei da quellas caussas e tuttenina el vegnius ferms, lein tegnir lenna, sperar che quei mondi lu eu se la pensiun vinavon aschia. Bien, lu stan sin país in previenza l'oraziun, nus vein ductrina. Bab nos, qual che ti eis en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num. Bab, il Figl, Spirt Sogn. Amen. Tgei eis che affiziun insomma? Luca. Tgei ha fatg? Ella miracles. Els onns sgolan, muments serepetan. Ses emprems scolars e ses empremas scolaras ein oz babs e mummas da ses scolars actuals. Jeu mai tratg si ni ditg ad in affon che siu bab ni sia mumma fagevan quei meglier ni mender. Mintgaton vegneva il contrari, che las mummas ni il bab schevan tuttenina mei, o sas jeu sun staus aschia, o jeu vevel leu mes problems, o jeu... Lu entscheivi a cudizzar mintgaton, aber als affons vess jeu mai detg quei en scola. Was ist che nus vesin mintga di? E vus essas creschi. Quei è da far con la scaffiziun, ne vi? Gion Gieri entscheiva cheu sco scolast persul a cala persuls. Denter en i vervegn onns en dus, el cullas empremas classas, in collega culla quarta tocca la sisavla. En tut quels onns semida el da scola, al pli fetg bein entras els mieds tecnics. O jeu schi vegness che savess mussar co vus vesisses. Sa bun eu che jeu buc mancau del tut. Oh, hai, sa quella. Quest stau per mei ils davos onns il pli grond problem, quel ch'jeu adina giu il sentiment ch'jeu sappi buc far endretg alla scola. All'entschatta veva tertgau, oh sin che quei ei vegn schon pli vegls e drovas forsa buc. E tuttenina era quei cheu che vess schon giu basegns. E leu vai jeu forsa schon schau suenter in tec. Was ist che la lingia grossa? La talpa. Tu per mei veva sul quei apparat per dallas vacanzas che ho da sport o schoc. Schoc stueva jeu adina prender miu cudisch e mussar tuts il maletg e cheu sai jeu metter el si cheu. Ed ei san vesen aschia. La finala vai pel medem cun ni senza tecnica. Dà vinavon savida e svegliar igl interess dals affons. A Gion Gieri gartegia quei sin soia moda. Io sto prendere ina trapla sco ins pigliava las talpas. Io da buob ho pigliau fetg biaras. Ti neu cun ina, ti neu cun ina, forsa sti in'autra. Io davant ir schi radun. Allora ziglia la sei. Aber i dat quellas chi naschia cheu, lu va la, lu mettes en cheu il crutsch e quella vegn aschia cheu en ziglia, moda quellas aschia. Ti neu cun ella, sche lu ves'ins. Strusch entschiet da Sevgein splunta la scola da musica tier Gion Gieri. Luca sprecha, ti vis bia memia sperts. Duront 43 onns muossa el da sunar flauta. Los. Ta, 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 ta. Anno 1981 fundescha el l'emprema musica da giuvenils en Surselva, la Steil'Alva. Sche jeu ho da nuot entschiet a far cun quels musica da stuors. In emprem eran mes siat flautists e sil davos vevo 39 supers musicants. Tschaffen dalla musica va adina giu. Da direger, metter ensemen, quei ha forse ein tec da far cun scolars. Saver cumandar e de prender rollas caussas sco jeu lessel, quei sto per mei ils megliers muments. Il tschep da quella musica era mes agens scolars, quels enconuschevi jeu il meglier ad els mai. E quella musica ha dau mei quella giuventetgna, ha manteniu mai adina giuvens. Nossa halla è vegnida baghegiada igl onn 87, 88, nossa superhalla plurivalenta che stau cred jeu schon in scazi per l'entir Sevgein. Clar? Era sco da metter cred jeu in zulprin ella burnida e lu vegnivan quella glieud. Il spiert da cuminonza ha funziunau si Sevgein adina, davent che jeu sun vegnius. E lu era la halla cheu il baghetg e davent da che lezza è stada cheu, quella ha teniu lu mai propi. Davent da lu era jeu tochen treis gadas l'unviern, tochen quater gadas mintg'jamna vi in quella halla. Yeah, quella halla ha purtau bia, bia, bia bien a mei. Jeu sto dir, jeu hai giu in fetg bien da casa, jeu hai giu fetg bien da casa d'affonza, jeu hai giu ina supra dunna, ina cara famiglia a casa, denton vai jeu adina duvrau la la cuminonza, la cumpignia. E tgei il pli bi che cant da musica. Cant da musica, gimnastica era gie ils roms che haveva il pli bugen e gest quei è quei che mia halla ha spindrau mei. Perquei sun jeu buc naven. Sas quantas uras che sun staus in quella halla? Che fiastas e concerts. E miu emprem contract stat en: Der Lehrer nimmt in der Gemeinde Wohnsitz und hat nach Möglichkeit am kulturellen Leben der Gemeinde teilzunehmen. Quei quel che ha teniu, quel che resistenza. Quei fuss mes davos scolars. El ei vegnius grisch sco la preit dalla veglia casa dasperas. 11 all'emprema, quatter alla secunda. Atgnamein ina pintga classa. Schi eisi. Bein bein qual crescha vinavon, vus creschis tuts vinavon. Jeu, vus veis a mi. Emprema classa, quella balla nova sch'eis lu duvrar l'emprem gi. Sch'eis il curdin, forse sto l'engrà pumpar in tic, quella è ussa la buna. Sul passà e contungiu. E lu vainsa otg caussas. Per tut Riuscia vinavon a lui bien. Lu giavisch vus ina biala stad, bialas vacanzas ed eu ina ga prendi tut cun vus. Io sai buc cura senter pli. Bialas vacanzas. A ti has quitau da tiu tgaun, ne vi? Vais tut? Chi ha quai cheu? Quai bun. Chi ha quai cheu? Ha ti aunc quai cheu? Quel è stau gi quei è tiu. Flott. Adia. Tschüss. Tutto bien, Nadja. E io sto veramente tanto te va di giù bugen. Jau adina giu bugen buc cun tic strolis, aber quels vas tu gnanc pli bien. Els det stats sun gnü bun. Ne vi? quei va schon vinavon. Se dais breigia, allu devi, figeis tut vies pusseivel.